An kal i khoika cem ah nan kal khun tiah cun Baptist lawng an i pumhnak an kal lo. CAC lawng an i pumhnak an kal fawn lo. Presbyterian lawng an i pumhnak an kal fawn lo. Khoika an kal khun ti cun UPC le bu dang an i cawhnak bak ah cun mihi mi phun hal lo zatlang phun dang ah ruat hau mo khi nanmah nanmah kha kan sakter ta khi si lo ding. Mei me phun i phei dah an hal dawm te cun UPC le bu dang an i hawikomhnak cawnpiaknak paohpaoh ah mihi me phun hal lo si phun a dong hal lo mi si. Comment sa la ka le na hal mi me phun vialte le ti ding a si caah na lak phun na co phun na si ka si lo ka ta ka kan chim lai. Baibal ca chungah hin Jesuh nih zultu bia a cah mi hna cu tipil kan pek hna tikah oh sorry tipil pek tik kan tong khen hna i tipil pek ti a hmaan lomi si a biafang a hmaan lo i baptisma dah in thleng awk a ṭha. Zeicahtiah cun baptisma hi a tampi. Baptisma ti hi Laiholh in kan leh tikah zei kan ti? Tipil in ti. Tipil in ti cu tipil in ti cu ti ah tihnim ka tong tinak a si. Biadang ka chim ahcun mi zeimaw nih ti ah pil ko in a ka hnim. Tinhimnak ka ing ka tong tinak ka si, ka ing timi cu ka tuar tinak ka si mu. Tipil ti cu ti ah mi nih an ka dim tinhimnak kha ka cungah a cang bal tinak ka si. Sinain Bible ca kan zoh tikah tipil in hi baptisma tiah ra i baptisma hi Bible ah zeidah um tiah cun Moses baptisma, John baptisma, Jesuh i a inmi baptisma, James le John i an inmi baptisma, Thlarau Thiang baptisma, cun atu na ka halmi ti baptisma. Bible na chungah baptisma hi a tampi. Moses baptisma cu mi mei chung i an rak kal kha baptisma te Greek nih a ti. Mi mei chung rak kal cu tipil in te ti awk ṭha ti lo. Zeitindah mi mei chungah Moses le a zultu vialte tipil an rak in khawh? Moses le a zultu vialte kha tipil an rak in ma? Kan tipil an rak in ma? In lo asinain Moses le hruaitu vialte kha baptisma an rak co ve. Cucun baptisma timi kha tipil in teh leh awk ṭha ti ma? Ṭha lo. Minmei lak ah cun tipil na in awk ṭha lo cu. Cucaah cun baptisma timi Greek biafang hi tipil in tiah leh awk a ṭha lo. Cucaah amah Greek nih baptisma tiah ti lo. Moses baptisma nih Israel sullam dang ti bang ei ṭhan lai, okay? John John nih a rak pekmi hna baptisma cu sual ngaihchih hmelchunhnak a si. Sual ngaihchihnak hmelchunhnak ah Jordan tiva John nih tipilnak a rak pek hna, baptisma a rak pek hna. Katu ka cu Jordan tiva hnimmi si caah tipilnak ti zong si le leh awk a ṭha ko. Jesuh nih tipil a inmi zong hi John nih Jesuh tipil a pek i baptisma a pekmi kha sual ngaihchihnak baptisma si ve lo. Sullam dang bia nih a sullam tu kha cu chim ca si lo caah ka kan va kal ko selaw. Cun James le John nih baptisma an inmi hi tidil si lo, lainawn thah an tuar lainak hmelchunhnak a si. Cun Thlarau baptisma ti cu ti he zeihmanh a seng ti fawn lo. Baptisma hi tipil in ka ti si. Thlarau in tipil ka ing ti cu sullam um ti lo. Thlarau cun tipil in khawh si lo. Zei lawng kan kho cu Thlarau baptisma lawng kan kho. Thlarau khan ti in baptisma ka co kho lo ti kha vun fianter ta ka duh. Cun amah belte nih hin i zumtu nih kan inmi baptisma tu cu ti a si sawk i zumtu nih kan inmi baptisma tu cu tipil in na va ti zongah khan a va khen sawk ko nain Bible ka chung i baptisma ummi vialte hi tipil in tiah leh awk an ṭha lo ti kha ka hmaisa vun chim ka duhmi si. Jesuh nih baptisma nak kong he zultu bia a cahmi hna cu miphun vialte kha kan cawnpiakmi hna vialte hi nan va cawnpiak hna lai. ka zultu an si hmelchunhnak caah Pa le Fa le Thlarau Thiang min in baptisma nan va pek hna lai tiah bia ca hna full stop si. Amah belte cu cun baptisma nak kha a dong lo i lamkaltu apostle na zoh si ahcun tipil a ingmi tam deuh hi Jesuh min in baptisma an ing, Jesuh min in baptisma an ing ti peng si. Apostle rianṭuannak na zoh si ahcun an zumh i Jesuh min in baptisma an ing, Jesuh min in baptisma an ing ti si. Mah ca cun atu na vun kalmi piahtana chuahnak a si. I cucaah a sullam vun zoh ta ka duhmi cu Jesuh min in tipilnak kan ing timi a sullam kha vun hrilhfiah ta ka duhmi si. Jesuh min in tipilnak kan ing ti cu nihin i zumtu nih baptisma kan comi hi Jesuh thihnak ah ka thi i vui a sinak ah vui in ka um ve i Jesuh a thawhnak ah ka tho ve tinak a si. Ni nih zumtu nih baptisma kan inmi hi Jesuh thihnak kha keimah thihnak a si i Jesuh vuinak hi keimah vuinak a si, a thawhnak hi keimah thawhnak a si ti hmelchunhnak a si caah biadang in ka chim ahcun Jesuh takpum chungah hin tengnge ah ser ka si i Jesuh nih a tuarmi vialte hi keimah ca a si tinak caan in ah baptisma kan innak a ruang a si. Cucaah lamkaltu chung i Jesuh min in tipilnak an ing tiah timi hi zeidah sawh duhmi a si tiah cun Jesuh thihnak an i hrawmnak le Jesuh vuinak an i hrawmmi le Jesuh thawhṭhannak an i hrawmnak sullam a si ti kha a pahnihnak ah vun langhter ka duhmi a si. Zei khom hmanh sisehlaw Pa le Fa le Thiang Thlarau min in tipil na in zongah Jesuh min in tipil na in zongah an pahnih te hin hrin ṭhannak a si lo i hrin ṭhannak kan co hnu i hmelchunhnak tette kan khannak a si ti kha fiang phot law a biapi taktak a si. Jesuh min in tipil in zongah van kainak a si lo. Cun pa le fa le Thiang Thlarau min in na inn zongah van kainak si lo. A sullam cu Jesuh min in an in pek zongah pa le fa min in an in pek zong a si ah a sullam cu Jesuh thihnak ah ka thi, Jesuh vuinak ah vui in kum a thawhnak ah ka tho ti hmelchunhnak a si kha na fian a si sa cun a biapi bik cem a si. A cheu nih hi piahtana hi zeidah si tiah cun Jesuh min in tipil in hi sual ngaihthiamnak bakbak ah ruah. Zeicahdah ruah tiah cun lamkaltu dal nih relnak 38 na rel a si siah cun sual ngaihthiam nan si khawhnak hnga ding caah Jesuh min in tipil ing u tiah a timi cacang ruang te ah khan Jesuh min i tipil in kherkher hi sual ngaihthiam kan hmuhnak i a biapi tuk ah an chiah caah Jesuh min kherkher ti kha fak tuk in a cawimi an cawinak a ruang a si ti kha van chim ka duh mi si. Hi cucaah apostle lamkaltu dang relnak 38 nak hi Jesuh min in tipilnak nan in ahcun sual ngaihthiamnak nan hmu lai timi hna hi a contact na zoh i a cung a tang na zoh si ahcun Peter nih Jew pawl kha a sawhnak hna a si ti zong kha na vun theih chih a si siahcun na ca hin thil hi a fiang deuh ko lai ti kha vun chim ka duh i a phi vun chuah ka duhmi cu Jesuh nih bia a cahmi cu Pa le Fa le Thiang Thlarau min in tipilnak bei u ti kha si. Kan in tikah a sullam cu Jesuh thihnak ah kan thi, vuinak ah vui kan a thawhnak ah kan tho ti kha tipil innak nih a sullam a si. A pahnih ten zeimin zeimin an in pek pek ah van kainak a si lo. Van a kai cangmi pennak chungah lutmi a piangthar cangmi nih zapi hmai ah tette kan khannak a si ti hi a donghnak ah na biahalmi vun fuan tong. Siang Biadang in ka van bet a si cun Jesuh min in tipil in kha van kainak a si ti hlah law Van kainak ah Jesuh min tipil in kha a biapi na ti lo paoh a si siah cun a Jesuh min i pek na va ti zongah Pa le Fa le Thiang Thlarau min in pek na va ti zongah hin cutluk in. Bible he sukhawnnak um ding lo. Cun a kan biapimi cu tipil in a sullam cu Jesuh thihnak ah kan thi, vuinak ah vui kan um i a thawhnak ah a tho vemi kan si ti tette khannak a sullam a si na hngalh a si caah cucu a biapimi a si ti kha chim kan duhmi a cheu nih cun a petu nih pa le fa le thiang thlarau an pek i ingtu nih Jesuh min in ti zong khi ti sawsawh khi si ṭhen lo le ṭhen lo nok lo le nok nok lo khi si Bible um ning kha hin kan vun pek hna i kha chung khan nan chung a ummi thlarau nih an fianter ko hna lai ti kha in chim duhmi si.